الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله خير نبي أرسله الله إلى العالم كل بشيرا ونذيرا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته لعلكم تفلحون اتقوا الله رب العالمين فالتقوى سيادة الله للأولين والآخرين وشعار المؤمنين ودثار المتقين وقد قال الله تعالى في كتابه الكريم ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولتفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيار أئمتكم الذين تحبونهم ويحبونكم وتصلون عليهم ويصلون عليكم وشرار أئمتكم الذين تلعنونهم ويلعنونكم وتبغضونهم ويبغضونكم صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Hadirin sedang Jumat rahimakumullah. Pada kesempatan yang baik ini saya berwasiat terutama untuk diri saya dan juga kepada hadirin sekalian dengan takwa Allah. Marilah kita berusaha untuk meningkatkan kualitas ketakwaan kita kepada Allah dengan melaksanakan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya dalam kehidupan kita yang sementara di alam dunia yang fana. Hadirin sedang Jumat rahimakumullah. Jabatan adalah amanah. Jabatan dapat menjadi kendaraan super cepat untuk mencapai ridha Allah Subhanahu wa taala. Dan sebaliknya, jabatan dapat menjadi sebab terjerumusnya seorang hamba ke jurang neraka sedalam-dalamnya. Untuk itu hadirin sekalian, para nabi, para rasul ketika mendapatkan jabatan dan juga para sahabat beliau Rasul sallallahu alaihi wasallam, yakni mulai dari para nabi seumpama Nabi Allah Yusuf alaihi salam di mana beliau ini adalah seorang kepala bendahara dan penanggung jawab pertanian di negeri Mesir. Beliau Nabi Allah Yusuf alaihi salam tidak pernah menjadikan dirinya itu kenyang. Beliau selalu lapar. Ketika ditanya mengapa beliau berbuat demikian, akhafu an ashba' fa ansa al-ja'i'ah. Aku takut bila mana aku kenyang, aku akan melupakan rakyatku yang lapar. Nabi Allah Sulaiman alaihi salam yang kita tahu betapa luar biasa karunia dunia yang Allah limpahkan kepada Nabi Allah Sulaiman ini. Tapi Nabi Allah Sulaiman mencukupi makan sehari-harinya hanya sekedar roti gandum yang kasar. Makanan yang lezat-lezat diberikan untuk rakyatnya saja. Dan tentunya Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari banyak riwayat di antaranya yakni Sayyidatina Aisyah bercerita Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah merasakan kenyang. Bahkan beliau Rasul sallallahu alaihi wasallam meskipun di malam hari dalam keadaan lapar, dalam keadaan perih, beliau punya perut tersebab menahan lapar, pedihnya lapar, tapi hal tersebut tidak mencegah beliau untuk berpuasa sunnah di siang harinya. Inilah hadirin sekalian. Oleh sebab itu ketika seorang sahabat yang bernama Abu Dzar Al-Ghifari datang ke Nabi, "Ya Rasulullah, atasta'miluni? Tidakkah engkau memberikan jabatan kepada saya Rasul, mempekerjakan saya?" Nabi sallallahu alaihi wasallam menepuk punggung yakni Abu Dzar Al-Ghifari sambil berkata, "Ya Abu Dzar, innaka dha'if wa innaha amanah wa innaha yaumal qiyamati khizyun wa nadamah
illa man akhadhaha bihaqqiha wa ada alladhi alaihi fiha. Wahai Abu Dzar, kau ini lemah. Kau ini lemah. Sesungguhnya jabatan itu amanat. Jabatan dapat menjadi penyesalan dan kesengsaraan di negeri akhirat, kecuali bagi orang yang memperoleh jabatan tersebut dengan cara yang hak, dengan cara yang benar, dengan cara yang baik, dan menunaikan jabatan tersebut dengan cara yang baik pula. Oleh sebab itu hadirin sekalian, pernah Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mengangkat seorang sahabat yang luar biasa kesalehannya, yakni Sa'id bin Amir, untuk menjadi gubernur di Hims. Hims yakni wilayah Suriah sekarang, masuk Syam dahulu, di mana Sa'id bin Amir ini diangkat karena kesalehannya. Beberapa bulan setelah pengangkatannya, datang utusan dari Hims ke kota Madinah. Sayyidina Umar memerintahkan utusan tersebut untuk menulis nama-nama orang fakir di negeri mereka. Dari nama-nama orang miskin tersebut tertulis nama Sa'id bin Amir. Sayyidina Umar mengatakan, "Man Sa'id bin Amir?" Siapa Sa'id bin Amir ini? "Amiruna ya Amirul Mukminin." Pemimpin kami wahai Amirul Mukminin. "Amirukum fakir?" Pemimpinmu orang miskin? Benar. Seringkali keluarga beliau tidak memasak karena tidak ada sesuatu makan yang dapat dimasak. Sayyidina Umar pun menangis. Beliau memberikan bantuan kepada rakyat Hims, dan khusus untuk gubernurnya diberikan uang dinar sekantung. Maka dibawalah ke negeri Hims. Ketika dibagi-bagikan, diberikan kepada gubernur mereka, Sa'id bin Amir mengatakan, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Istrinya mendengar, "Ada apa wahai suamiku? Apakah khalifah meninggal dunia?" Bahkan bahayanya lebih besar dari itu. "Ja'atni al-hayatud dunya. Ja'atni dunya litufsida akhirati." Telah datang kepadaku dunia untuk menghancurkan akhiratku. Maka uang yang diberikan oleh khalifah dibagi-bagikan kembali kepada rakyatnya. Beliau hanya mencukupi, yakni sisa daripada gaji yang biasa diberikannya. Hadirin, suatu ketika Sayyidina Umar melakukan inspeksi ke negeri Hims. Ketika inspeksi dikatakan, "Bagaimana pemimpin kalian?" "Baik wahai khalifah. Tapi ada 3 hal yang tidak saya suka dengan pemimpin kami." Panggil Sa'id bin Amir. "Hadapkan bersama kalian. Musyawarahkan sekarang." Dipanggil Sa'id bin Amir, dihadapkan pada rakyatnya, silahkan kalian mengajukan pengaduan. Yang pertama, khalifah, Sa'id bin Amir ini, beliau tidaklah keluar rumah untuk mengurusi rakyatnya kecuali setelah matahari meninggi, yakni sekitar jam 8, jam 9 pagi baru beliau keluar rumah. Sa'id jawab, "Khalifah, saya malu untuk mengatakannya." "Tidak apa," jawab, "Khalifah, saya tidak memiliki pembantu. Maka setelah subuh, selepas saya ibadah, saya membuat adonan roti untuk keluargaku. Kemudian selesai, saya panggang. Maka ketika itu baru saya wudhu, saya kembali sholat duha, saya membaca Al-Quran, baru saya keluar untuk mengurus daripada rakyatku." Baik. Yang kedua, apa yang kalian ingin adukan? Yang kedua, wahai Khalifah, Sa'id bin Amir ketika malam beliau tidak mau menerima tamu. Sa'id jawab, "Khalifah, ini ja'atul laila lillah wa ja'atul nahara linnas." Sesungguhnya aku jadikan malam hanya untuk Allah, dan aku jadikan siang untuk mengabdi kepada rakyatku. Yang ketiga, Khalifah, ada 1 hari dalam sebulan Sa'id bin Amir dia keluar rumah selepas zuhur. Sa'id jawab, "Khalifah, aku adalah orang yang tidak memiliki baju kecuali apa yang aku pakai. 1 hari dalam sebulan tersebut aku cuci bajuku ini. Aku tunggu sampai kering, maka aku menggunakan daripada kain istriku. Ketika siang pun kering, aku pakai kembali, baru aku keluar untuk mengurus rakyatku." Puaslah Sayyidina Umar mendengarnya. Inilah hadirin sekalian. Untuk itu kita berharap semoga Allah Ta'ala memberikan kepada kita semua akan pemimpin-pemimpin yang mencintai rakyatnya. Pemimpin-pemimpin yang betul-betul bekerja untuk Allah semata-mata. Mengharapkan pahala di sisi Allah. Karena setiap jabatan
merupakan suatu amanat dari Allah. Orang yang ingkar terhadap amanat, dia memiliki sifat munafik di dalam hatinya. Untuk itu dalam satu hadis Nabi SAW bersabda, sebaik-baik pemimpin kalian adalah mereka yang kalian cinta dan mereka pun mencintai kalian. Mereka yang kalian doakan dan mereka pun mendoakan kalian. Wasyirari umaraikum alladzina tal'anunahum wa yal'anunakum wa tabghadunahum wa yabghadunakum. Dan seburuk-buruk pemimpin kalian adalah mereka yang kalian laknat dan mereka pun melaknat kalian. Mereka yang kalian benci dan mereka pun membenci kalian. Inilah hadirin, suatu keberkahan dari suatu negeri akan diangkat bila mana disampaikan kepada kita pemimpin-pemimpin yang jahat sehingga rusaklah negeri tersebut. Maka kita berharap jangan pernah berhenti untuk berdoa, semoga Allah datangkan kepada kita pemimpin-pemimpin yang salih. Karena hadirin, pemimpin yang salih dia akan selalu mengutamakan rakyatnya. Dia akan terus mengkonsumsi dari makanan halal dan memerintahkan rakyatnya untuk memakan halal pula. Karena dengan makanan halal inilah baru dosa kita, baru doa kita akan diijabah Allah Subhanahu wa taala. Karena sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, berkata kepada yakni Sa'ad bin Abi Waqqas, "Ya Sa'ad, atib mat'amak takun mustajabat da'wah." Saat kau cari makan yang baik, maka doamu akan dikabul Allah. Walladzi nafsu Muhammadin biyadihi, demi Allah, innal abda la yaqdhifu al-luqmatal haram fi jawfi ma yataqabbalu minhu amalan 40 yauman. Demi Allah, sesungguhnya seorang hamba yang memasukkan sesuap makanan haram ke rongga mulutnya, niscaya Allah tidak terima daripadanya amalan 40 hari lamanya. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi wa dzikrikum wa taqabbal minni wa minkum tilawatan as-sami'ul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له اقرارا بربوبيته وارغاما من جحد به وكفر واشهد ان محمدا رسول الله سيد الخلائق في الدنيا والمحشر اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه المصابيح الغرار اما بعد فيا ايها الناس اتقوا الله فيما امر وانتهوا عما نهى الله عنه وحذر واعلموا ان الله تعالى امركم بامر بادئ في بنفسه بملكة مسبحة بقدسه فقال تعالى ولم يزال قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم ورض على صاحبه الأول خليفة نبيك التحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق ورضى اللهم عن الإمام الأواب أناتك بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب ورضى اللهم عن ذي النورين والبرهان جامع رسول القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان ورضى اللهم عن ليث بن غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب ورضى الله عن كل صحابة وتابعهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات اللهم أعز الإسلام والمسلمين ويسر مقاصدهم من إصلاح أمور الدنيا والدين واجعل عليهم واكة منك واردين وصادرين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين ودمر أعداءنا أعداء الدين وعلي كلمتك إلى يوم الدين اللهم سلمنا وسلم المسلمين سلم إخواننا في فلسطين وفي هذه البلدة بلدة إندونيسيا وفي كل مكان
مكان ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا عظيما يذكركم واسألوه من فضله يعطكم ولا ذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيم الصلاة. الله